Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los mus rau tsoom nkauj muam phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nyob rau lub sij hawm caij nyoog hnub no kuj rov qab muaj caij muaj nyoog muaj lub sij hawm rov qab los mus ntsib nej sawv daws dua. Es kuv los kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej sawv daws tseem muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis tig rov qab tuaj mus koom nrog rau kuv nyob rau txoj ntawm no txij ntua thaum pib mus rau thaum xaus thiab. Es kuv los kuj vam thiab cia siab hais tias nyob nej sawv daws yeej tseem puav leej ntsib thiab tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv nyob rau lub caij nyoog thiab lub sij hawm hnub no. Es nyob rau txoj uas kuv yuav muab coj los mus tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws mloog nyob rau hnub no, los nws kuj yog ib txoj uas tham tuaj ntawm peb ib tug txiv ntxawm nws lub npe hu ua Vam Choj no. Es nws kuj yog tus muab sau thiab xa tuaj rau kuv kom kuv muab coj los mus tham ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es yog li ntawd coj caw nej cov ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg ho rub lub siab ntev los mus soj qab nrog kuv koom mloog nyob rau txoj ntawm no txij ntua thaum pib mus rau thaum xaus thiab. Thiab saib nyob li zaj uas kuv yuav muab coj los mus tham nyob rau hnub no, nws ho yuav yog ib zaj uas txaus rhiab thiab ho yog txaus ntshai lom zem zoo mloog mus npaum li cas na. Es cia kuv yuav muab tham thiab muab pib xws li nram qab no. Yog li ntawd raws li tus txiv ntxawm Vam Choj ntawm no nws kuj tau hais rau kuv hais tias, nyob rau txoj kev tshwm sim ntawm no los kuj yog ib txoj uas tau raug thiab tau tshwm sim thaum xyoo 1998 yuav los mus rau 99 ntawd. Ncuav sij hawm thaum ntawd ces tus txiv ntxawm Vam Choj ntawm no nws twb nto plaws ib tug me nyuam tub hluas uas yog twb muaj hnub nyoog 15 los mus rau 16 lub xyoo ntawd, uas yog twb paub paub nyiam me nyuam hluas nkauj lawm no na. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv kuj nyuam qhuav khiav los mus nyob rau hauv lub zos Xam Nyoos ntawm no kuj tsis tau coob pes tsawg thiab, lawv kuj los mus nyob muaj li ntawm 14 15 yim neeg. Nyob kiag rau hauv lub zos Xam Nyoos ntawm no kuj txawm muaj peb tug hluas, ib tug hu ua Kuam, ho ib tug hu ua Npis, ib tug hu ua Xwm no. Mas nyob li ntawm pab hluas ntawm no ces kuj yog tij yug thiab kwv yug xwb, ib tug kuj hlob ib tug tsis tshua ntau pes tsawg. Tiam sis mas lawv kuj ho yog phaum tij zog tus txiv ntxawm Vam Choj ntawm no lawm thiab no na. Lub sij hawm thaum ntawd ces lawv txawm sib tham hais tias lawv yuav mus laij thiab mus yos hav zoov thaj tsam li ntawm ib hmo ob hmo thiab yog ntawd es lawv mam li rov qab los. Vim rau qhov nyob rau lub niag caij ntawd los kuj yog lub niag caij thaum noj peb caug es tab tom pov pob thiab ntau tub lub dhia qaib zom zaws thiab yog ntawd ntag. Ces pab niag hluas txawm sib tham tag li ntawd ces lawv thiaj txawm los mus npaj tib nyuag phom lauj, npaj tib nyuag hneev thiab yog ntawd. Ces lawv thiaj txawm tawm hauv lub nyuag zos Xam Nyoos ntawm no tuaj mus thaj tsam li ntawm 3 xuab moos kev ntawd, tuaj mus txog ntua rau lub nyuag tiaj nrag. Nyob rau lub nyuag tiaj nrag ntawd no ces kuj txawm muaj ib lub nyuag roob loj loj tag kev nkaus nyob rau hauv plawv thiab. Ces nyob rau lub nyuag roob ntawm no los tej niam tej txiv lawv kuj muab hu ua lub nyuag roob xeeb no. Vim rau qhov nyob rau lub nyuag roob ntawm no los kuj yog tib co hav ntoo xeeb los mus rau hav kab lwm xwb nkaus li. Nyob li ntawm ib feem ces lawv kuj muab hu ua lub roob kab lwm no, ho nyob li ntawm ib feem no ces lawv kuj muab hu ua lub roob xeeb no na. Ces thaum lawv mus txog kiag rau qhov ntawd ces ua cas txawm pom dheev ib tug nyuag hneev npua teb tshiab tshiab zoo nkaus li yog nws nyuam qhuav da hawv hauv kwj dej hauv los mus. Ces zoo nkaus li nyuam qhuav tsuj kiag ntawm qaum kev ntawd taug lub nyuag npov laj roob ntawd rau pem lawm. Ces yeej txhuam tej nyuag av mas yeej tseem lo ntub nko ntsuav rau ub rau no thiab. Ces thaum ntawd Npis thiab Xwm thiab Kuam lawv thiaj li txawm sib tham tias, Ob, npua teb nyuam qhuav tsuj tshiab khiav qhov nyuag ntawm no, thiab tej nyuag nplooj lwg ntawm no los tab tom loj av nkaus ntsuav li no xwb, tej zaum tus npua teb no nyuam qhuav dhau tsis ntev ntawm no rau pem. Kuam mas yog tus tij zog ntawm Npis thiab Xwm nkawd no na. Ces Kuam hais li ntawd rau Npis thiab Xwm nkawd ces Kuam thiaj li txawm hais rau Npis thiab Xwm nkawd hais tias, Npua teb nyuam qhuav tsuj tshiab tshiab no xwb ces cia peb maj mam taug tus nyuag npua teb ntawm no qab mus, es saib nws mus taug lub nyuag npov laj roob no mus ho deb rau pem. Tiam sis peb mus no mas cia kuv mus rau hauv plawv ho neb mus rau ob sab no, ib leeg mus rau ib phab rau sab nrad, es neb maj mam lug los mus tos kev ua rau pob sab tom kwj ha sab tod, es kuv maj mam taug tus nyuag npua qab saib puas pom tus npua nyob rau qhov twg. Ces thaum ntawd Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm hais rau Kuam hais tias, Ua li ntawd los mas, yog tias koj ua tij koj hais li ntawd ces cia wb mam li mus rau ob phab mus. Ces lawv txawm sib faib kev kiag ntawm lub nyuag taw roob ntawd ces Kuam txawm taug cov nyuag hneev npua uas tsuj av los tshiab tshiab tag kev nkaus tib nyuag ntawd ntag. Kuam txawm taug taug mus ib nyuag qho deb tsawv rau pem toj pem ces Npis thiab Xwm nkawd no ces nkawd twb mus rau ob phab nrad lawm. Ua cas txawm muab kig kuj kig kuj nqis hav pem los mus tshwm plaws ua cas ho yog Npis. Ces Kuam thiaj li txawm hais tias, Npis, cas koj rov qab los dab tsi ntawm koj na? Rov qab mus rau puag nrad mas, npua teb twb mus tshiab tshiab qhov no rau pem lawm ne. Ces thaum ntawd Npis thiaj li txawm muab kig kuj kig kuj rov qab nqis hav ntawm cov nyuag hav nplooj ntse thiab cov nyuag hav txoob ntawd rau nrad lawm. Ces thaum ntawd Kuam thiaj li txawm taug mus li ob peb nyuag ruam rau pem toj pem ua cas txawm sim muab kig kuj kig kuj nqis hav pem rov qab los rau nram no thiab ntag. Ces Kuam mam li ntsia zoj xav tias ntshe yog npua teb no ua cas tshwm plaws ho yog Xwm xwb. Ces Kuam thiaj li txawm tias, Xwm, ua cas Npis neb mus mus rov qab los dab tsi ntawm neb na, neb tsis tau luag los? Ces tus ntawd yeej tsis teb Kuam li ntag, los tib tug uas zoo li yog cov neeg ruam los qhov muag dub nciab ho dauv muag lawv pem los xwb ntag. Ces los txog ntua ntawd ces Kuam txawm tias, Ua cas neb pheej mus mus los los li neb, ntshe tus npua teb khiav lawm pob. Koj tsij rov qab nqis qhov no rau nrad los mas, npua teb twb nyuam qhuav tsuj tshiab tshiab qhov no rau pem lawm ne. Tiam sis mas tus thaum los ntawd no ces twb tsis yog Npis thiab Xwm nkawd no na. Tus ntawd ces twb yog tus phim nyuj vais uas txia ua npis thiab Xwm nkawd los xwb no na. Ces thaum Kuam hais li ntawd tag rau Xwm ces Xwm thiaj li txawm mus dauv muag lawv ho tib tug di ncauj dub nciab qhov yog ntawd rau nrad lawm thiab. Ces thaum no Kuam thiaj txawm taug taug mus ib nyuag qhov deb tsawv rau pem ces nyob kiag rau saum lub nyuag hauv roob kab lwm saud no ces huab yeej nyiam nyiam ntsauv tag kev nkaus ntag. Nyob kiag rau saum ncov roob saud ces huab yeej ntsauv tas li ho mus txog ntua rau saud ces yeej hnov tej nyuag kab tsaus ntuj quaj ntsuag qees li ntag no na. Nruab hnub nruab nrig los mus txog rau saud lawm ces huab yeej auv niab tas li xwb ces yeej hnov tej nyuag kab tsaus ntuj tej ntawd quaj ntsuag qees thiab ntag, nag tsho mas tshia tshis kom si tas mus li xwb no na. Ces Kuam thiaj li txawm taug taug tus nyuag hneev npua teb ntawd mus ib nyuag qhov deb tsawv rau pem toj pem, twb yog thaj tsam li ntawm 12 13 dag ntawd rau pem toj pem. Ua li cas zoo li tus hneev npua ntawd cia li txawm pib loj zus loj zus loj zus zoo nkaus li yog tus hneev nyuj tsawv tsawv lawm ntag. Ua cas nws txawm mus deb zus ces tus hneev ntawd txawm loj zus, mus deb zus rau pem ces tus hneev ntawd txawm loj zus nce toj rau pem lawm ntag. Ces Kuam thiaj li txawm xav tias npab tsis yog kuv mus keeb tsis tau tus hneev puag nrad los lawm los yog ua cas, es ntshe tus hneev no ntshe yog hneev nyuj qus los yog hneev uas tsiaj loj tej nyuag ntawd lawm pob, ua cas tus hneev no ho loj zus loj zus lawm. Ces thaum no Kuam txawm yws li loos li loos ntawd ces yeej hnov Xwm thiab uas Npis nkawd ces nkawd yeej qwv nplooj tas li ntag. Nkawd mus ib nyuag qhov deb tsawv thaj tsam li ntawm 30 tawm mev ntawd ces nkawd yeej qwv nplooj tshuab ib zaug thiab tshuab fwj teg ib zaug tias nkawd mus txog rau qhov no lawm, es seb Kuam mus txog rau qhov twg ces kom Kuam tshuab fwj teg tib si thiab no na. Ces yeej hnov Xwm thiab Npis nkawd yeej tshuab fwj teg pob nrad tuaj ntag. Ces thaum Npis thiab Xwm nkawd tshuab fwj teg tag nrho ntawd xwb ces Kuam txawm tshuab teb kiag. Ua cas txawm hnov tshuab kiag lub nyuag fwj teg pem toj pem thaj tsam li ntawm 10 tawm dag ntawd pem toj pem ntag, txawm tshuab nrov fwb no pem tuaj thiab ntag. Ces thaum ntawd Kuam ib ce tuag tag Kuam thiaj txawm xav tias npab ua cas ho hnov tshuab lub nyuag fwj teg pem tuaj thiab es yog Npis thiab Xwm nkawd nce rov qab los rau saum no los yog ua cas ne. Ces Kuam thiaj li txawm xav tias ze ze xwb ces cia kuv sim xuav seb puas yog nkawd. Ces Kuam thiaj txawm xuav tias ob yawg, puas yog neb na, txawm xuav xuav li ntawd. Xuav li ntawd tag nrho ntawd ua cas ntsia moo to, lub sij hawm thaum ntawd ces cua yeej tuaj ntxuj ntxiag thaj tsam li ntawm tab tom tav caij no txheeb na ncuav tuaj zom zaws thaum uas 5 moos 6 moos ntawd no na. Ces Kuam txawm xuav li ntawd xaus nkaus xwb ua cas ntsia moo to cua ces yeej nplawm ntxuj ntxiag lwg ces yeej nrog rig rig ruag ruag rau ub rau no li ntag. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Npis thiab Xwm nkawd ces nkawd twb xub los mus txog rau puag tom kwj ha tod. Ces nkawd twb xub los mus sib nrhiav tau rau tod ces nkawd twb los mus zaum ua ntej tod tos seb puas pom Kuam los li cas lawm xwb. Ces thaum no Kuam tau los mus txog rau puag saum hauv tsua saud ces pom huab thiab lwg ces nrog rig rig ruag ruag xwb. Ces tus nyuag hneev npua teb uas Kuam taug los ntawd los ua cas thaum Kuam tau los txog rau puag saum hauv tsua saud, zoo li tus hneev npua teb ntawd txawm loj zuj zus tuaj li lawm ntag. Thaum Kuam tau los mus ntau plaws rau saum hauv tsua saud ces tseem loj tshaj li ib xib no lawm. Ces Kuam thiaj li txawm xav tias npab ua cas tus hneev npua teb no, puas tas kuv taug puag nram qaum kev no tuaj mas luaj nkaus li peb ntsis ntiv no xwb, ua cas zaum no loj tshaj li ib xib no lawm es puas yuav yog tus npua teb qub lawm? Ntshe kuv keeb tsis tau puag nrad, ntshe kuv muab tus hneev npua teb no ua plas puag nrad lawm lauj. Es ntshe zaum no kuv yuav rov qab tau nrhiav kev mus nrhiav Npis thiab Xwm nkawd seb puas pom nkawd nyob rau qhov twg. Thaum no ces Kuam nrhiav tsis tau kev puag saum hauv tsua saud los lawm los lub nyuag roob ntawd mas yeej yog tib lub nyuag roob av xwb, tiam sis mas nyob rau qhov nyuag ncov kiag qhov nyuag siab saud no ces yeej ua pob zeb tsawv tsawv thiab. Ces tus nyuag hneev npua teb ntawd ces yeej taug ncaj nraim lub nyuag laj ntawd mus rau puag saum hauv tsua saud li lawm ntag. Es xyov yog npua teb los xyov yog tsiaj dab tsi li no na, ces tej zaum tus ntawd ces yeej yog phim nyuj vais li hais lawm tiag. Ces thaum ntawd ces Kuam nrhiav tsis tau kev los mus li ces Kuam pheej nrhiav los mus tshwm rau qhov qub, nrhiav los mus tshwm rau qhov qub xwb. Lub sij hawm thaum ntawd ces Npis thiab Xwm nkawd nyob rau puag nram no los nkawd tos tas zog li los tos tos twb yog npaum li ntawm 7 moo ntawd, ua cas txawm hnov kib kuaj kib kuaj kib kuaj kib kuaj sab tid los ntag. Ua cas txawm muab kib kuaj tid los mus tshwm plaws na, ua cas ho yog Kuam. Ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm hais rau Kuam hais tias Kuam, ua li cas wb los nyob qhov no tos koj ntev tag npaum no, koj taug tus npua teb ntawd mus rau qhov twg mus rau li cas rau li cas lawm cas koj tsis qwv nplooj thiab koj tsis tshuab fwj teg qhia wb li lawm? Es ua cas koj cia li los ntsiag moo to no xwb? Lub sij hawm thaum ntawd ces ua cas Kuam ho tsis teb nkawd li lawm ntag, los tib tug zoo nkaus li yog chim chim thiab npau npau taws xwb ntag. Los tib tug dov muag lawv ho los ncaj nraim los txog ntua rau ntawd ces muab rab nyuag phom tso plhuav rau hauv av ntag los mus zaum ntua tib tug pheej ais rau tom ntej tod. Ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm nug tias Kuam, yog ua li cas koj taug tus npua teb mus rau li cas lawm? Zoo li koj chim chim yog ua li cas na yog? Nkawd txawm nug nug li no ces yeej tsis teb nkawd li ntag, zaum tib tug pheej ais ho pheej ntsuas nyuj nyoom nyuj nyoom zoo li yog ntsuas tej qho nyuag nroj los laus lossis tej lub nyuag plawv dab tsi los laus nws pheej muab ntsuas hauv qhov ncauj no na. Pheej ntsuas nyuj nyoom li ntawd xwb ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj txawm tias, Ob, ntshe yog no vwm lawm pob. Yog tias yog taug tsis pom lawm ces kav liam puas chawj ces peb lam sawv rau qhov ntawm no thiab tso rauv taws thiab tso, es rauv taws rau tso seb uas puas mus yos li cas, seb puas mus kab tsiaj li cas, yog tias tsaus ntuj lawm mus yos tsis tau ces kav liam puas chawj peb los kuj ntim tau qhov nyuag nqaij tuaj thiab ces rauv taws rau thiab tso ua hmo noj thiab tso yuav pw. Ces thaum ntawd ces Xwm kuj ntim tau ob lub niag quav si tuaj thiab no na. Ces thiaj li txawm tias kuv los kuj npaj tau ob lub nyuam qhuav si thiab ces noj hmo los noj hmo ntawm no thiab tso, lig lawm thiab ces peb pw rau qhov no, peb mus nrhiav tsis tau chaw lawm ces, ces peb pw rau qhov no muab peb cov nyuag mov coj los mus noj thiab tso. Twb tsis tau muaj dej ua mov thiab ces kav liam puas chawj thiab tso, muab peb cov nyuag mov uas peb ntim tuaj ntawd noj ob peb nyuag kaug thiab tso peb yuav pw. Ces thaum no Npis thiab Xwm nkawd hais li ntawd tag nrho ces nkawd txawm muab thau tsuag tsuag nkawd pob nyuag mov ces thiab txawm hais rau Kuam hais tias Kuam, thau koj pob mov los peb noj mov mas. Ces Kuam yeej ev rawv lub nyuag hnab ntag tiam sis mas yeej tsis thau pob mov hauv los li. Ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm hais rau Kuam hais tias kav liam los mas, koj tsis thau los kav liam os, kav liam cia koj pob ntawd koj cia tag kis rau peb tuav plab tshaib yoom sawv ntxov ntawd es peb mus nrhiav kom tau dej thiab tso peb mus pw rau lwm qhov peb mam li ho ua. Es kav liam los noj wb ob pob xwb tej zaum noj wb ob pob no xwb tej zaum tsau lawm thiab. Ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm thau tau nkawd ob pob nyuag mov los txog nkawd thiaj txawm muab thuav tsuag tsuag. Xwm thiaj li txawm thau kiag Xwm ob lub nyuag quav si thiab muab coj los thuav kiag rau saum cov nyuag nplooj tsawb. Ces Npis thiaj li txawm muab kiag Npis qhov nyuag nqaij qaib uas lawv cov nyuag qaib hua plig es lawv muab txhoov hau ntawd, Npis kuj npo tau muaj plaub tsib nyuag thooj tuaj thiab. Ces Npis thiaj li txawm tias lam noj, lam noj ob peb nyuag kaug thiab tso peb yuav pw, lig lig lawm thiab ces peb yuav pw. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas Kuam nrhiav kev kawg kiag nkaus puag saum hauv tsua saud, Kuam yeej nrhiav tsis tau kev los mus rau puag nram nkawd li no ntag. Kuam nrhiav nrhiav los mus rau puag nram no rov qab nrhiav los mus tshwm rau qhov qub xwb. Ces ua ua Kuam kawg tswv yim ces Kuam thiaj li txawm lam ua ib siab pw nyob rau puag saum hauv tsua saud, muaj lub nyuag qhov ntoo nkoj uas vau rau nrad ces txawm khoob lub nyuag qhov twm rau pem lawm. Ces Kuam thiaj li txawm nkag mus pw nyob rau pem lub nyuag qhov ntoo nkoj pem lawm. Nyob rau hmo ntawd Kuam kuj pw ib hmo kaj ntug plaws nyob rau pem qhov ntoo nkoj pem. Ho nyob li ntawm Npis thiab Xwm nkawd ne ces thaum lawv noj mov ntawd ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm hais rau Kuam hais tias Kuam, koj twb xis xis quav si ne, nyob rau tom tsev mas koj niam thiab koj txiv nkawd yeej ua quav si tas li rau nej noj xwb ne. Es lam noj lub nyuag quav si no tsuag tsuag thiab tso, peb yuav pw lig lig lawm thiab. Ces thaum ntawd ces ua cas Kuam txawm cev sab nyuag tes tod los dawj ob thooj nyuag quav si tab tom qhuav qhuav ntag. Txawm dawj tau ob qho nyuag qhuav qhuav ntawd mus noj ces kuj tsis tsw luaj twg no na. Ces ua cas ib me chim cov nyuag quav si pob tag ces tshuav cov nyuag hauv plawv ces tsw tsw phem tas zog ntag. Ces txawm cev los mus dawj tau ib nyuag thooj rov qab coj mus noj kiag tag nrho ces ntuav los ntuav ho txawm qw los qw ces khiav ploj ntais rau puag nram kwj ha lawm ntag. Lub sij hawm thaum ntawd ces khiav ces tsis paub hais li los ua xyoob ua ntoo mas nrov nqaj tos qhov nyuag ntawd rau puag hauv kwj ha lawm. Ces thaum ntawd ces Xwm thiab Npis nkawd thiaj txawm tias, Ua cas yog no yuav mus txawv tas npaum li? Nyob rau tom tsev twb xis quav si kawg na, ua cas zaum no tuaj ho niam lam ntuav quav si li ntawd na, yuav cas mus nrhiav tau dej haus? Ces nyob rau hmo ntawd nkawd kuj tos Kuam ib hmo tag kis kaj ntug plaws kuj tsis pom Kuam los li thiab no na. Ces nkawd nyob nyob ib me chim no ua cas mam hnov txiav txiav rhuj luaj rhuj luaj no puag pem ib nta tsua, pem ib nta zag pem nqis hav pem los mus rau puag nram no. Ua cas nkawd tos lub nyuag suab txiav txiav ntawd los mus tshwm na ua cas ho yog Kuam. Ces nkawd thiaj li txawm nug tias, Kuam, ua cas nag hmo koj ho khiav daj li qhov no rau nrad lawm yog ua cas? Ces Kuam thiaj li txawm hais rau Npis thiab Xwm nkawd tias, Ib hmo no kuv nrhiav tsis tau kev rov qab los mus rau puag nram neb no li. Kuv nrhiav mus li cas los rov qab los tshwm rau qhov qub xwb es kuv cia li ua ib siab pw rau pem qhov ntoo nkoj pem ib hmo tav ntuj no. Ces Xwm thiab Npis nkawd thiaj txawm luag ntsuag qees, nkawd thiaj txawm tias, Ua ntsuag dag heev los nag hmo koj twb los nrog wb nyob ne, es peb noj quav si koj cia li ntuav koj cia li khiav qhov no rau puag nrad lawm ne. Ces Kuam thiaj li txawm hais rau Npis thiab Xwm nkawd tias, Kuv tus no ces yeej tsis tau los mus nrog neb noj mov noj quav si li na. Kuv ces kuv yeej pw ib hmo rau pem qhov ntoo pem, ib hmo tav ntuj no kuv mam li rov qab los tshwm no xwb na. Kuv mas yeej ntshai kawg nkaus li, nyob tsam ho lam muaj tsov li cas ho lam los mus muab kuv tom, es neb ob leeg neb ho tsis pom kuv li cas thiab, mas kuv ntshai kawg nkaus li. Es nyob li ntawm neb ne ua cas neb ho hais li ne? Ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj li txawm tham hais tias, Nyob rau lub sij hawm thaum 7 moo ntawd, ces wb ob leeg los zaum ntawm no tos koj na, ua cas wb nyob nyob ib me chim ntawd, ces txawm hnov maub kib kuaj kib kuaj nqis hav tias rov qab los. Wb thiaj li txawm xav tias ntshe yog koj no, ua li cas lub nyuag suab ntawd maub kib kuaj los mus tshwm no ua cas ho yog koj? Tiam sis ua cas zoo li koj los koj mas chim chim tag kev nkaus, ua ntsej muag dub nciab ho zoo li koj npau taws kawg nkaus li. Koj txawm nqa kiag koj rab nyuag phom los mus ib kiag rau tsob nyuag ntoo ntawd tiag. Koj los mus ib kiag rau tsob nyuag ntoo ntawd ces koj twb de daim nyuag nplooj dawb dawb es koj zaum kiag qhov ntawd lawm ntag. Zaum kiag qhov ntawd ces wb thiaj li txawm nug tias, Kuam, koj tau npua teb mus rau li cas mus rau qhov twg lawm ua cas koj los tib tug mus npau taws li koj es yog ua li cas? Koj yeej tsis teb wb li ntag. Wb nug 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 koj ces wb thiaj txawm xav tias kav liam, koj chim chim ces kav liam, es peb noj hmo thiab tso pw tag kis peb mam li ho nrhiav lwm qhov chaw yos. Ces peb thiaj li txawm noj mov ces wb thiaj li txawm hais tias kom koj thau koj pob mov los ces koj yeej tsis teb wb li ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces wb thiaj txawm xav tias ntshe koj mas npau taws ces kav liam es wb lam noj wb ob pob xwb tej zaum yuav tsau lawm thiab es cia koj pob tag kis no peb mam li noj tshais no. Ces wb thiaj li txawm tias kav liam es lam los noj wb ob pob no. Ces txawm noj noj wb ob pob ces thiaj li txawm, Xwm txawm thau tau Xwm ob lub nyuag quav si los thiab kuv txawm muab tau kuv ob qho nyuag nqaij qaib los cia ntawd thiab. Ces nws noj qhov nyuag nqaij qaib ntawd tag ces txawm mus muab qhov nyuag quav si ntawd coj los mus noj ces twb dawj noj ib thooj ua ntej lawm. Ces ua cas nws rov qab dawj kiag thooj thib ob noj tag nrho xwb ces txawm ntuav los ntuav ho qw npaum nkaus ib tug npua teb quaj nqis hav qhov no rau puag nrad lawm xwb tiag. Es wb thiaj luag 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 koj, wb thiaj li pw ib hmos tos koj tav ntuj no es cas tag kis no koj mam li los txog rau ntawm koj. Ces thaum ntawd ces Kuam thiaj li txawm hais rau Npis thiab Xwm nkawd tias, Ob, ob yawg na, kuv yeej tsis tau los tiag li ntag, saud muaj ntuj hauv muaj av ntag, kuv yeej tsis tau los li ntag na. Hmo no ces kuv yeej pw ib hmo rau pem lub nyuag qhov cav ntoo nkoj pem ib hmo tav ntuj no xwb, lwg mas nrog rig rig ruag ruag thiab no kawg nkaus li. Yeej tsis muaj ib lub nyuag ntais li neb los nqa ntais lawm thiab mas ua rau kuv mas no kawg nkaus li, kuv lam pw ib hmo no rau pem, tiam sis mas kuv yeej tsis tsaug zog li ntag. Ces tag kis no kaj ntug kiag xwb ces kuv thiaj li cuab tib ntxov nrhiav ncauj ke rov qab los mus rau nram neb no xwb mas kuv ntshai kawg nkaus li. Ces thaum ntawd ces Xwm thiab uas Npis nkawd thiaj li txawm tias, Ob, ntshe tus nag hmo los ntawd ntshe yeej yog koj na. Lawv txawm sib sib cav li ntawd ib me pliag zoj ntawd ces thiaj txawm tias, Kav liam, txawm zoo li cas los puam chawj thiab tso, peb ho hloov chaw mus qhov no rau pob nram kwj ha nrad, es peb mus pw rau pog nrad, peb los kuj tua tsis tau tsiaj dab tsi li, tus nyuag npua teb ntawd los kuj nce mus rau saud zoo li cas lawm. Ces Kuam thiaj li txawm piav qhia rau Npis thiab Xwm nkawd hais tias, Kuv taug tus npua teb nrad uas qhov peb sib ncaim nrad los ces los mus txog rau pem toj no ces neb twb los ntsib kuv ne puas yog? Ces Xwm thiab Npis nkawd sib sib ntsia nkawd tias, Ub, wb tsis tau los ntsib koj as, wb yeej ncaj nraim los lawm. Ces Kuam tias, Neb yeej los ntsib kuv ntag, thaum xub thawj los pem toj no ces Npis twb los ntsib kuv ces kuv cem cem Npis ces Npis txawm lem rov qab rau nrad lawm. Ces kuv twb nyuam qhuav los li ob peb nyuag dag rau pem toj no xwb ces Xwm koj twb los ne, koj los koj yeej tsis hais lus rau kuv li. Koj los tib tug dov muag lawv rau kuv zoo li koj mas chim kawg nkaus li, kuv muab koj cem cem ces koj thiaj txawm khiav rov qab nqis hav rau nrad lawm ne. Ces dhau kiag qhov ntawd los mus ces kuv taug tus hneev npua teb ces ua cas nws ib ruam tus hneev npua teb txawm loj zus, ib ruam tus hneev npua teb loj zus. Kuv taug taug txog ntua rau puag saum hauv tsua ces tus hneev npua teb twb loj tshaj li ib xib no lawm. Ces kuv thiaj txawm xav tias ntshe kuv keeb tsis tau puag nram qab nrad, ntshe kuv muab ua plas puag nrad lawm no. Ces lawv thiaj txawm tias, Ob, li no txawm txawv kawg nkaus li, yeej tsis tau ntsib tsis tau hnov dua li, es ua cas ho txawv tag npaum li no na. Ces thaum ntawd lawv sib tham tag li ntawd ces thiaj txawm nqis qhov nyuag ntawd rau nram kwj ha nrad, mus poob thav rau puag tom kwj dej tod ces kuj muaj lub nyuag hav iav, kuj muaj muaj nplooj ntse hav tsawg liab ntau ntau tag kev nkaus. Ces lawv thiaj txawm sib tham tias, Ua txog rau qhov no lawm ces cia peb so rau qhov no thiab tso, nyob rau ib nyuag puag ncig no tej zaum yuav muaj tsiaj thiab. Nyob rau puag pem lub nyuag roob xeeb lossis lub nyuag roob kab lwm pem ces tus nyuag npua teb ntawd ces nws khiav rau saud lawm ces tej zaum nyob rau nyuag puag ncig nyuag cheeb tsam no tej zaum yeej tshuav tus nyuag puav thiab. Ces lawv thiaj txawm sib pab los mus ua tsuag tsuag tau lub nyuag pheeb suab ces Npis thiab Xwm nkawd thiaj txawm hais rau Kuam tias, Kuam, tsam no ua tau lub nyuag pheeb suab lawm ces peb sib faib mus laij thiab mus yos hav zoov. Txawm tias ncaj nas txheeb nas ncuav nas hoob twm, ncaj puj daum dab laug, ncaj xib dub tej nyuag ntawd los kav tsij tua kom tag, es txij tus noog loj zoo tua xwb ces kav tsij tua los mus na, es peb tua coj los mus noj thiab tso, tua tsam ho tua tsis laib tsiaj dab tsi ces ho nqa tsis laib tsiaj mus rau niam thiab txiv lawv noj tom vaj tom tsev noj peb caug thiab. Ces lawv thiaj txawm sib tham thiaj li ntawd ces thiaj txawm sib faib mus lauj. Hmo ntawd lawv kuj mus tua mas plhij plhij plhaj plhaj pom mas nrov nqaj tos rau ub rau no. Lawv kuj tua tau nraj tau yij tau os huam thiab kuj tua tau qaib qus los mus rau tua tau kauv tib si thiab no na. Ces lawv kuj muab tej nyuag nraj tej nyuag yij qaib qus os huam kauv tej nyuag ntawd coj los mus qhav tau tib tsuas ntxaij nyob rau thawj hmo ntawd xwb. Ces hmo ntawd lawv twb pw ib hmo, tag kis lawv twb yuav npaj los tsev no ces Kuam thiaj txawm tias, Ob, yog tseem tshuav tsiaj coob npaum no ces cia peb pw ib hmo ntxiv. Peb cov txhuv los tej zaum nyaj tseem txaus pw tawm tag kis thiab ces cia peb pw ib hmo ntxiv tag kis peb mam li mus. Es yeej vim yog peb Hmoob mas peb Hmoob lub niag siab xav tau ntau kawg nkaus li thiab ces tsis zoo li uas lwm haiv neeg es tsuav txaus noj xwb ces los mus tsev lawm. Peb Hmoob mas tua yog tias qhov twg muaj tsiaj nruab nrag coob mas tua tau ntau lawm mas haj yam xav kom tau ntau thiab no na. Ces Kuam txawm hais li ntawd rau Npis thiab Xwm nkawd ces nkawd thiaj txawm tias, Yog tij Kuam hais li ntawd ces cia peb lam nyob thiab tso, pw ib hmo tag kis peb mam li mus. Ces hmo ntawd ces lawv thiaj txawm rov qab nyob ib hnub yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv thiaj txawm rov qab sib faib mus yos lawm. Kuam no ces Kuam thiaj txawm rov qab los mus npuab rau phab pem uas phab nyuag hav zoov uas lub nyuag qab taw tsua roob xeeb pem no ces Kuam thiaj txawm rov qab los rau pem no. Ces Kuam los nyob nyob ib me pliag zoj ntawd twb tsaus ntuj nas txheeb nas ncuav tuaj zom zaws, Kuam kuj tua tau ib tug hooj twm thiab peb tug nas txheeb ntawd xwb ces kuj tua tsis laib tsiaj dab tsi. Ho nyob li ntawm Xwm thiab Npis nkawd no ces nkawd kuj tua tau ib tug nyuag nraj, ho Xwm kuj tua tau ib tug nyuag qaib qus xwb. Ces dhau ntawd los mus ces Xwm nkawd kuj los nyob rau nram lub nyuag tsev nram no tos ces Kuam mus rau pem ces Kuam txawm pom ib tsob nyuag txiv, lawv tias yog cov txiv hmab rob soob no na. Ces ua cas tab tom siav siav ces mab los kuj noj kawg nkaus li thiab. Ces Kuam thiaj txawm zaum zov tsob nyuag txiv hmab rob ntawd ib me pliag zoj seb puas tau tua li cas no. Ces Kuam txawm zaum zaum ib me pliag zoj ntawd no ua cas txawm maub kig kuaj kig kuaj saum cov nyuag hav txiv hmab rob saum cov nyuag hav kuv dim nplej saud nqis hav los mus rau nram no. Ua cas los los kig kuaj kig kuaj saud los mus txog rau saud no ua cas txawm maub ua cov nyuag txiv saud mas poob rhib rhuaj rhib rhuaj saud los rau hauv av hauv no. Ces Kuam thiaj txawm xav tias ntshe yog mab lawm ntag no na. Kuam thiaj txawm kab hlo Kuam lub nyuag teeb npiv, lub sij hawm thaum ntawd mas tsis tau muaj teeb nyem fais li peb txheej niam no. Lawv nyuam qhuav tsim cov nyuag teeb hlau uas yog teeb nyem Suav cov nyuag teeb hlau ntawd los, es peb Hmoob pheej tias teeb npiv teeb npiv no. Lub sij hawm ntawd Ntxawm Yeej Kuam thiaj txawm kav hlo mus rau saum na tib nkaug qhov muaj daj rhuv saud tib tug dub nciab zoo li tus mab dais saud ntag. Ces Kuam thiaj li txawm rau ntua rab nyuag phom, lawv tias yog peb thaum ntawd ces peb twb tua cov nyuag phom kej, cov nyuag phom uas peb phaj li phom kej ntawd lawm xwb no na, tsis yog phom Hmoob lawm thiab, cov nyuag phom kej ntawd lawm xwb. Ces Kuam thiaj li txawm rau ntua nrov poob no tag nrho rau saud ua cas cov nyuag suab nphoo tib nyuag nthwv rau saud ntshav tsuag lawm saud los mus rau hauv no, ua rau Kuam ntsej muag mas lo ntshav tag li ntag. Ua cas tus mab ntawd tsis poob lawm li lauj, txawm nkag nkhawv nkhas qhov nyuag ntawd rau pem toj pem lawm thiab. Ces Kuam thiaj txawm tias npab ua cas txawm tsis raug thiab, txawm nkag rau pem lawm, txawm nkag mus nyob kiag rau saum tsob nyuag kua dis nplej xu tib nkaug qhov muaj daj rhuv, zoo li nws yuav tuag tsis tuag txawm pheej ua pa no saud tuaj lawm xwb ntag. Ces thaum no Kuam thiaj txawm rov qab tswm tsuag tsuag Kuam rab nyuag phom ntawd rov qab xyab lua rau nrov poog tag nrho rau, ua nws poob nrov khluab pauj rau pem lawm ntag. Ces Kuam mus saib ces tib tug mab dais mas loj tas ib siab nrho li ntag. Ces Kuam thiaj txawm muab tus nyuag mab dais ntawd ev thiab kwv los mus txog rau nram pheeb suab nram no, ces lawv txawm muab tso rau ntawd ces Kuam thiaj txawm tias, Ob yawg, neb tua puas laib dab tsi ntxiv? Ces Xwm thiab uas Npis nkawd thiaj txawm tias, Wb tua tsis laib dab tsi, wb kuj tua tau nraj thiab tua qaib qus thiab no xwb es koj ne? Ces Kuam thiaj li txawm hais rau Npis thiab Xwm nkawd hais tias, Kuv tua tau ib tug nyuag mab dais ntawd loj kawg li. Kuam txawm kab hlo teeb rau qhov nyuag Kuam nqa kiag tus mab dais los pov rhees rau ntawd no ua cas kab hlo teeb neej cas ntshav los los ntawd xwb ho tsis pom tus mab dais ntawd li lawm ntag. Ces Kuam thiaj txawm tias, Npab, tus mab dais no rau twg lawm? Lawv nrhiav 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 nyuag cheeb tsam ntawd tsis pom li lawm ntag. Ces thaum ntawd ces Kuam thiaj txawm tias, Kuv twb tua coj los tso kiag rau qhov no na, ua cas ntshav los los no xwb neb puas pom ntshav? Thaum ntawd ces Npis thiab Xwm nkawd mus saib ces nkawd yeej pom cov nyuag ntshav mas los liab vog ntawm cov nyuag nplooj lwg uas Kuam nqa los tso ntawd thiab. Ces lawv nrhiav kawg siab nkaus li tsis pom li ntag. Ces hmo ntawd ces lawv nrhiav tsis pom ces lawv kuj noj hmo pw pw txog ib tag hmo no ua cas hnov ua pa sawv soom sawv soom sawv soom ntawm Kuam ib sab, hnov ua pa txhaj le txhaj le txhaj le plhej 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 txhaj le plhej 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 ntawm Kuam ib sab. Kuam mam li sawv tsees los saib kiag no ntuj, yog niag mab dais uas pos tas Kuam tua ntawd ua cas ho los mus pw ntawm Kuam ib sab ntawd, mas tib tug mas kaum hniav ntxiv kaum nyias ho qhov muag liab ploog ntawd ntag, ntshav mas npau dhim dhum ntawm qhov ntswg los. Kuam thiaj txawm qw tawv tawv tias, Xwm thiab Npis, ua cas niag mab dais no tseem nyob no? Ces thaum no Npis thiab Xwm nkawd sawv tsees los txog, lawv txawm saib no ntuj, niag mab dais ntawd pw tib pob ho ua pa sawv soom ntawd thiab. Ces Xwm thiab Npis nkawd thiaj txawm hais rau Kuam hais tias, Ob, tus mab dais no ntshe tsis tuag pos tas, ntshe nws nce mus rau sab pem qaum tsev, nkag rau sab pem qaum tsev pem peb tsis pom, es ntshe peb pw lawm nws thiaj li nkag los rau nram no xwb. Lawv thiaj txawm muab ntaus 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 tauj tawg tag li ntag. Lawv txawm muab pov rau nrad ces lawv txawm tias, Nkees nkees thiab ces tag kis sawv ntxov peb tseev thiab tso peb mam li mus tsev. Muab pov rau nrad lawm ib me chim ib tag hmo ntawd, tus mab dais ntawd txawm rov qab nkag los mus pw rau pem uas Kuam ib sab pem no thiab no na. Ces rov qab los mus ua pa sawv soom li qub dua thiab. Ces thaum no Kuam rov qab hnov los rov qab zoo nkaus li ntawd thiab, Kuam lawv rov qab muab ntaus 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 tauj tawg tas dua, rov qab muab pov rau nrad dua. Ces hmo ntawd ces txawm ua li ntawd lauj, ces tag kis lawv tua tau tus mab dais ntawd ces lawv txawm muab coj los tseev ces Kuam thiaj txawm hais rau nkawd tias, Ob yawg, tus nyuag mab dais no nag hmo peb twb muab ntaus tauj tawg tag txawv txawv li no lawm ces kav liam peb txhob noj thiab tso, kav liam puas chawj peb txhob nqa mus tsev, es cia nws nyob nws rau tom hav zoov no. Tus no ces tej zaum yuav tsis yog mab dais lawm na, kuv yog tij ces kuv hais ncaj qha rau neb ob tug kwv hais tias luag tej laus tsuas hnov luag tej laus tham ua dab neeg ua ntu zus li ntawd los mus xwb, ces tus no peb twb muab nws ntaus muaj li ob peb zaug no tauj tawg tag li ntawd lawm. Ua cas nws tseem pheej ciaj li ntawd ces tus no tej zaum yuav tsis yog mab lawm na, es tej zaum yuav yog phim nyuj vais los yog dab tsi lawm xwb ntag. Es kav liam peb txhob kov na. Kuam hais li ntawd tag rau Npis thiab Xwm nkawd ces Kuam thiaj txawm hais tias, Npis thiab Xwm, kav tsij rauv taws loj loj rau peb muab nws pav khov khov rau saum tus nyuag ntoo saum no na. Peb muab pav khov khov rau saum tus ntoo saum no thiab tso peb npuaj ob tug nyuag ncej no kom khov kho rau thiab ntag. Es peb muab tus ntoo no coj los mus pav hmab khov khov rau ob tug ncej no kom nws txhob dim kiag saum tus ntoo no los seb zoo li cas na. Ces thaum ntawd ces Kuam thiab Npis thiab Xwm lawv thiaj txawm muab pav tsuag tsuag rau tus nyuag ntoo ntawd ces lawv muab pav kiag rau ntiv ncej uas lawv npuj khov khov ntawd ntag. Pav khov kho rau ces rauv taws ntws nplaim daj rhuv ntswg yog rau ces thaum ntawd ces Kuam thiaj txawm hais rau Npis thiab Xwm tias, Tsam no yog kav tsij mus tsev ntag na. Tua tau tus kauv thiab tua tau tej nyuag tsiaj nruab nrag no coob tsawv tias kav tsij mus tsev ntag. Thaum ntawd ces lawv npaj kaub hnab kaub see khiav los mus tsev nto plaws roob saum no xwb, ces lub sij hawm thaum ntawd ces twb pom kev dawb vog uas tab tom tav caij tej nyuag noog ntxib txeg txeg, tej nyuag noog diab kaus loj tej nyuag ntawd tab tom pib sawv zom zaws no na. Ces lub sij hawm ntawd ces ua cas txawm hnov dheev lub nyuag suab mas qw los qw ho tsuas hnov tias pab kuv, daim tawv loj loj li pab kuv no puag nram kwj ha nrad tuaj ntag. Ces Npis thiab Xwm thiab Kuam lawv ces khiav tsis saib qab hlo khiav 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 los mus txog ntua tsev ces lub sij hawm thaum ntawd los txog tsev ces Kuam kuj mob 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 tau ib niag ntu ntawd. Ces lawv ua neeb saib npaum li twg los yeej hais tias, O, Kuam tua tau phim nyuj vais lawm mas Kuam thiaj li mob li ub li no li ntawd. Es hu plig tag los Kuam thiaj li tsis zoo, ua neeb kho tas los Kuam thiaj li tsis zoo. Mas kom muab hloov lub npe hu ua Vam Tooj no mas Kuam zoo xwb xwb li ntag. Thaum tus txiv neej hais li ntawd, ces thiaj li txawm muab Kuam hloov lub nyuag npe hu ua Tub Vam Tooj no lawm ces Kuam cia li txawm zoo hlo li lawm ntag. Kaum kuj rov qab ciaj rov qab laj mus nrog lawv ua neeg dua. Ces txij kiag thaum ntawd los mus ces cov tib neeg twg uas lub npe hu ua Kuam no mus laij thiab mus yos hav zoov txog rau lub nyuag roob Kab Lwm thiab lub nyuag roob Xeeb ntawd ces yeej mob nthawv nthav ces cia li txawm ploj txawm tuag li lawm ntag no na. Ces ua ua lawv nyob tsis tau rau lub zos Xam Nyoos ntawm no ces peb tus txiv ntxawm Vam Choj ntawm no thiaj li txawm khiav los mus nyob rau sab Xam Nyej ntawd lawm. Ces nyob rau txoj kev tshwm sim ntawm no los kuj yog ib txoj uas txawv kawg nkaus li hais txog txoj niag kev uas peb Hmoob mus laij thiab mus yos hav zoov es tsis xyuam xim, es ho mus tua tau dab phim nyuj vais los mus tua tau tej nyuag tsiaj txawv txawv li ntawd. Es nyob rau txoj kev tshwm sim uas hais txog ntawm Kuam tua tau dab phim nyuj vais ces kuv muab tham coj los mus tso tseg li no xwb. Es ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv nej lub caij lub nyoog uas muab lub sij hawm uas muaj nuj nqis tig tuaj mus koom nrog rau kuv thaum pib los txog rau thaum kawg no thiab es kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav muab rau nej sawv daws. Tiam sis thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws kom nej sawv daws tsuas ntsib thiab tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo. Nej mloog tag kom tag mus xwb es nej mus laij thiab mus yos hav zoov los kom mus ntsib kaj mus ntsib huv xwb, es tsis txhob ntsib tej yam xwm txheej zoo li zaj xwm txheej ntawm no. Es nyob rau txoj no ces kuv muab tham luv luv los tso tseg li no xwb, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib thiab tau txais txoj me kev noj qab nyob zoo nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.